1906 ҫулхи пуш уйӑхӗнче Раҫҫей патшин хушӑвӗпе ҫарпа тинӗс флотне шыв айӗпе ҫӳрекен 20 карап кӗртнӗ. Ҫамрӑксене вӗрентмелли ятарлӑ шкулсем тума йышӑннӑ. Ҫавӑнтан пуҫланнӑ та шыв айӗнче хӗсметре тӑракансен кун-ҫулӗ. Халӗ ҫак уява Чӑваш Енре те анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ. Наци библиотекине кадетсем тата шыв айӗнчи карапсенче ҫарта пулнӑ ветерансем пухӑнчӗҫ. Вӗсем флотра тимлекенсен мӗнле пулмаллине сӑмахпа ҫеҫ мар, хӑйӗн тӗслӗхӗпе кӑтартса пама та пултараҫҫӗ. Моряк профессийӗ яваплипе ҫеҫ мар, ҫирӗп йӗркепе те палӑрать. Кирлӗ самантра хӑвӑрт та тӗрӗс йышӑну тума пӗлни ҫак пахалӑх кунта хӗсметре тӑракан кашни ҫыннӑн пулмалла. Унпа пӗрех пухура историри чи шалкӑм вӑхӑта та аса илчӗҫ. 2000-мӗш ҫулхи ҫурлан 12-мӗшӗнче Баренцево тинӗсӗнче Курск атом карапӗ ҫинче 118 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Вӗсен йышӗнче пирӗн ентеш Александр Баланов та пулнӑ. Унӑн ашшӗ-амӑшӗ те ҫак тӗлпулӑва килсе хӑйӗн ывӑлӗ ҫинчен тӗплӗнрех каласа кӑтартрӗ. В 98 году одна из лучших. 1998 ҫулта ҫак Курск подлодка Ҫурҫӗр флотӗнче чи лайӑххи пулнӑ. Алеша икӗ ҫул мичман ӑсталӑх класӗсене ҫӳрерӗ. 96-мӗш ҫулта ӑна совет ҫарне чӗнсе илчӗҫ. Телефонсем пулман, вӑл пире час-часах ҫырусем ҫыратчӗ. Кашни кун тенӗ пекех. Унӑн тата икӗ кӗҫӗн йӑмӑкӗсем пур. Вӑл вӗсене питӗ юрататчӗ. Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсем те час-часах хӗсметре тӑма ҫак ҫарпа тинӗс флотне суйласа илеҫҫӗ. Паян Мурманскри самолетсем лартакан Кузнецов адмирал ҫар карапӗ ҫинче 100 ытла чӑваш каччи тимлет. Вӗсен тӗслӗхӗ ҫитӗнекен ӑрӑва та ҫӗршыва шанчӑклӑн хӳтӗлеме хистет. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Галина Титарчук, Атнер Крысаков.